Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Korem 163 Wirasatya sampun ngajantenang antuk sayaga nyokong pamargi Presidensi G20 sane magenah ring Nusa Dua warsane mangkin. Prakanti dahat kabuatang ring sajeroning manggih kasukertan tur maning katreptian Presidensi G20. Pidabdab antuk nyaga katreptian Presidensi G20 kawedarang olih Komandan Korem 163 Wirasatya, Brigjen TNI Khairul Anam, risampun serah terima jabatan miwah tradisi pejabat Korem 163 Wirasatya, rahina Soma magenah ring Aula Makorem 163 Wirasatya. Khairul Anam maosang anut saking pawarah Pangdam 9 Udayana Mayor Jenderal Sony Aprianto, makasami jajaran Korem 163 Wirasatya dahat nyokong pamargi Presidensi G20 inucap. Panyarengan miwah sokongan samian angga kadadosang selah pamargi sajeroning manggih katreptian Presidensi G20 ring Nusa Dua bulan Oktober warsane mangkin. Kami secara kemarin sudah disampaikan oleh Bapak Pangdam, kita siap menghadapi G20. Ya, ini tidak terlepas dari dukungan semua unsur, ya, masyarakat, semua, sinergis dengan TNI Polri, instansi terkait, semuanya kita bersinergis untuk bahu-membahu untuk menyukseskan G20. Ring galah inucap, Danrem 163 Wirasatya nglaksanayang serah terima jabatan miwah tradisi pejabat Korem 163 Wirasatya, inggih punika Komandan Distrik Militer 1617 Jembrana, sane anyar kagentos olih Letkol Infantri Teguh Dwi Raharja miwah makatah perwira ring wewidangan Korem 163 Wirasatya, inggih punika Kapten Infantri Titis Sandi Rahman, Kapten Kavaleri Joko Wibowo, Kapten ARH Rifagil Sahrial, miwah Kapten ARM Kadek Mahatma. Rai Swantara, Bali TV.